Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хезаш вуй со? Хези? Бисмиллахь, альхьамдулиллахь, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аллахумма шрахь ли садри ва яссир ли амри вахьлул Ӏукъдатам мин лисани яфкъаху къавли. Аллахумма Ӏаллимна ма янфаӀуна ванфаӀна бима Ӏалламтана ва зидна Ӏилма. Субхьанака ла Ӏилма лана илла ма Ӏалламтана, иннака антал Ӏалимул хьаким. Цул тӀаьхьа, иншааллахь, тахана Китабу Сунна, ай Шарху Сунна лил имам Музани бохуш долу жайни чуьра хьоьхур ду вай имам Музани, имам ШафиӀи мутаӀелим ву. ТӀаккха имам ШафиӀи мутаӀелим хиларца цуьнан Ӏакъидат тӀехь ву, ахьлу сунна вал жамаӀа Ӏакъидат тӀехь ву иза, имам Музани, имам ШафиӀи, тӀаккха иштта имам Ахьмад бин Хьанбала, баракаллаху фикум. Вай севцара Китабу Сунна чохьа маликашах лаьцна дийцира вай, тӀаккха Адамах лаьцна, Ӏалайхиссалату вассалам, и дуьйцур ду вай. Адам пайхамарах лаьцна, Ӏалайхиссалату вассалам, уггаре хьалха АллахӀа кхоьллинарг адам ду, Адам пайхамар ву. Ай, Адам ву-кх хьалха АллахӀа кхоьллинарг. И Адам пайхамар АллахӀа кхоьлла а кхоьллина, «Сумма халакъа Адам биядихӀ», аьлла, имам Музанис шайн жайни чохьа, «ва асканаху жаннатахӀ». Цул тӀаьхьа Адам пайхамар АллахӀа кхалла а кхоьллина, шен куьйгаца аьлла далийна ду имам Музаничо, «ва асканаху», цо иза ваха а вира баха, «жаннатахӀ», шен ялсамани чохь. «Ва къабла залика лил арди халакъахӀ», цул хьалха АллахӀа и кхоьллина-кх хьуна боху лаьттах. «Ва нахаху Ӏан шаджаратин къад нафаза къадауху Ӏалайхи би аклихӀа». Иштта АллахӀа и кхоьллинчу хенахь, ялсамани чу вахийтинчу хенахь Адам пайхамар, Дала мага ца дина цунна определённый долуш долу диттан тӀера стом баар. ТӀаккха би аклихӀа, сумма бталаху бима нахаху Ӏанху минхӀа. АллахӀа зийра и баха Адам пайхамара, цуьнца Хьава а хилла, цуьнан хӀусамнана. ТӀаккха цуьнца цуьнан хӀусамнана а хилла, АллахӀа и зийна ма де бохуш долчу хӀуманца. Адамо, адамна хаа дезарг хӀун ду, АллахӀа кхоьллина адама дика, гӀо а кхоьллина ду АллахӀа, адам кхоьллина ду. И адам АллахӀа зуьйш ду, дика дерг де аьлла вайга АллахӀа, вон дерг ма де аьлла вайга АллахӀа. Къуръан чохь аят ма-хиллара, Суратул Мулк чохь: «Табаракаллази биядихил мулку ва хӀува Ӏала кулли шайъин къадир, аллази халакъал мавта вал хьаята лияблувакум айюкум ахьсану Ӏамала». Аллази боху АллахӀа Къуръан чохь. Аллази халакъал мавта, АллахӀ ву-кх иза валар кхоьллинарг, тӀаккха вал хьаята, дахар кхоьллинарг, стенан гӀуллакхана кхоьллина ду АллахӀа билгалдоккхуш ду вайна, лияблувакум, вай зерхьама боху, кум, шу зерхьама бохург ду-кх иза, лияблувакум, шу зерхьама, айюкум ахьсану Ӏамала, аша нийса Ӏамал хьайо хьажархьама. Ахьсан бохург ду кхузахь, даггара Делан дуьхьа нийят долуша, шолгӀа шарӀан некъан тӀехь, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъан тӀехь, Делан Элчан некъан тӀехь, баракаллаху фикум, чекхволу ца волу хьажа АллахӀа кхоьллина ву. Адам кхоьллина ду АллахӀа. АллахӀа кхоьллина ду адама и зерхьама. Муха Ӏамал йо цо, нийса йо я ца йо, даггара Делан дуьхьа, шолгӀа шарӀан тӀехь, Делан Элчан суннатехь. ТӀаккха, сумма саллата Ӏалайхи Ӏадувваху фа агӀваху ӀалайхӀа. ТӀаккха Дала цунна тӀе мостагӀа тесна баха. Саллата Ӏалайхи Ӏадувваху. Ай, мостагӀий шайтӀанаш ду, тӀаккха кхидолу адам шайтӀанаш, жин шайтӀанаш ма дай. Фа агӀваху ӀалайхӀа, тӀаккха иза галла а ваьккхина цу тӀехь баха. Ва жаӀала акалаху лахӀа илал арди сабаба. И Дала ма яа бохуш йолу, ай, ма баа бохуш болу стоьмах дуй хьуна хӀума кхаьллинчу хенахь Адамса, ТӀаккха цунах бахьана даьлла, АллахӀ ялсамани чуьра ара а ваьккхина, лаьтта букъа тӀе дехьа ваьккхина Адам. Лаьтта букъа, латта хӀара испытательный срок эр ду-кх вай, АллахӀ зуьйш меттиг ю латта. Зуьйш меттиг ю хӀара, вехаш меттиг яц хӀара даима. Зе а зийна юха дуй хьуна ялсамани чу, я жоьжахати чу воьдуш меттиг ю. Адамо ша зуьйш дуй хаа деза цуьнан АллахӀо. Зуьйш меттиг ю хӀара латта юха боху вай. ТӀаккха: «وجعل أكله لها إلى الأرض سببا». И баар бахьана долуш, и ма баа бохуш болу стом а, цунах бахьана хилла, иза ялсамани чуьра араваьккхина. ХӀинца вайна хаа дезарг хӀун ду? Иштта вай ялсамани чу ца догӀучу АллахӀа дуьтур ду, жоьжахати чу догӀуьйтур ду вай, вай АллахӀа ма де бохуш долу хӀуманаш вай леладан дуьйлахь. АллахӀана Ӏеса девлла, АллахӀа бохучун тӀера девлла, АллахӀан некъан тӀера девлла, вай лелахь, ялсамани чу кхочур дац вай. Вай дуьне даккха гӀерташ далахь, эхарт дӀа а тесна, ай ялсамани дӀа а тесна, АллахӀ реза хилар дӀа а тесна, дуьне даккха вай гӀерташ далахь, тӀаккха я дуьне доцуш, я эхарт доцуш хӀума хир ду вайн тӀаьххьара. Дала лардойла вай цунах. «فما وجد إلى ترك أكلها سبيلا». ТӀаккха и дита ма ца дитина боху Адам-пайхамарс. «وجعل أكله منها إلى إسكان الأرض سببا ولم يجد». Ай, цо иза бахьана дина-кх боху и стом баарца. Иштта АллахӀа яздина хилла иза. Предписание олу цунах, предопределение. АллахӀа яздина иштта охьадиллина хилла Адам-пайхамарс и дийр ду аьлла. Но Адамига де ма ца аьлли АллахӀа иза. Цхьаверг тилла-кх де аьлларг, ма де аьлларг боху ца кхеташ предопределение. АллахӀа ма де бохушехь дина цо иза. Но АллахӀа хууш хилла цо и дийр дуй. Цундела Дала хьалхе хууш, шена Ӏилма долу дела шегахьа яздина охьадиллина ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа баха: «إلى ترك أكلها سبيلا، ولا عنه لها مذهبا». «ولا عنه لها مذهبا». Вала меттиг бацара кхунна цуьнан боху. Иштта Дала яздина хилла Адам-пайхамара, ай, выбор хилла цуьнан, делахь дуй хьуна, Далла хьалхе хууш хилла Адам-пайхамарс и стом буур буй, цундела яздина ду. И баа аьлла нуьцкъала дайтина дац АллахӀа цуьнга. Цхьаволчун моьтту, вай иштта жайна доьшуш, «ولا عنه لها مذهبا» аьлла, кхин вала меттиг бацара цуьнан. Ай, дӀаяздина дара, и Дала хууш, цо и дийр дуй хууш тӀедогӀуш долчуьнгахь. Шегахь Ӏилма долу дела Дала дӀаяздина ду иза. ТӀаккха, بارك الله فيكم, Адам-пайхамарах лаьцна дуьйцур ду вай жимма. АллахӀа хаийтина вайна Къуръан чохьа, عن كيفية خلق آدم, АллахӀа Адам-пайхамар муха кхоьллина ву аьлла. ТӀаккха кхо кхузахь боху: «وخلاصة ما تضمنته الآية», доцца аьлча, аято чулоцуш дерг хӀун ду аьлча: «إن الله عز وجل خلق آدم من تراب», АллахӀа Адам кхоьллина ву-кх латтах. «ثم صيره طينا», цул тӀаьхьа поппар хилла кхунна цунах, «ثم صوره سبحانه كل ذلك بيده». Шен куьйгаца сурт делла кхунна АллахӀа цу Адаме. Адам-пайхамар шен куьйгаца хьакхоьллина ву-кх цо боху АллахӀа, سبحانه وتعالى. Къуръан чу аят ду цу хьокъехь лаьцна дуьйцуш, сурату Сод чохь, 75 долу аят, 75-й аят. «قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي», аьлла АллахӀа. «Я Иблис», аьлла АллахӀа. «ХӀай Иблис, ما منعك, стенна хӀумано юхатоьхна хьо боху, أن تسجد لما خلقت, сужуд ца деш хьо юхатоьхнарг хӀун ду, ша кхоьллина волчунах шин куьйгаца? Ша шин куьйга кхоьллина волчу Адаман сужуд хӀунда ца дина ахь?» аьлла бехк баьккхина АллахӀа Иблисана. АллахӀа омра динчу хенахь маликаш массара а, тӀаккха вай ма хаьара, сужуд дина. 30-й, 31-й, 32-й аяташкахь дара бохуш ву-кх со Дала далуш, суратул Бакъара чохь. Маликаш аьлла-кх АллахӀига: «ХӀунда кхуллуш ву ахь, аьлла, Адам, цӀий а Ӏанош, латта букъа тӀехь богӀам бийр болуш?» ТӀаккха и маликаш хӀунда бохуш ду АллахӀига, цул хьалха жинаш хилла кхоьллина. Вуьшта Адамал хьалха кхин халкъ хилла аьлча, адамаш хилла аьлча, иза нийса дац, сочинённый, слабый хӀуманаш ду шуна, иштта далуш дерш дуй. ТӀаккха и бух болуш дац. Амма важа дерг хьалхе Адамал кхоьллина хилла адамаш доцуш жинаш хилла, и жинаш бахьана долуш аьлла ду маликаш АллахӀига хӀунда кхуллуш ву аьлла. ТӀаккха АллахӀа шена дика хаьа боху ша кхуллург хӀун ду аьлла. Цундела аьлла-кх цара тӀаьххьара маликаша: «سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا». Хьо цӀена ву-кх хьуна, аьлла-кх цара. «سبحانك لا علم لنا», тхоьга Ӏилма ма дац ахь тхуна Ӏамийнарг бен аьлла. Признание йина цара. Цунах доьшуш ду вай доӀа доьшучу хенахь, дарс дӀадолучу хенахь, большинство дукха йолчу хьолехь. Иштта Адам-пайхамара кхоллара, цу Адам-пайхамарна Дала Ӏилма делла хилла, оцу маликашкахь доцуш долу Ӏилма хилла. Оцу маликашкахь доцуш долу Ӏилма хилла Адам-пайхамаргахь. بارك الله فيكم. ТӀаккха иштта дехкан хьадисаш ду. Иштта дехкан бехк ма билла, телефон шу кхуза ечч, отключать еш ю ас, урок йоьдуш, если что. ТӀаккха кхузахь дехкан хьадисаш хӀун ду? АллахӀа кхоьллина ву Адам, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьихь долуш, минхьа сахьихь деана хьадис ца догӀу боху, цара даӀиф а ду, заьӀап дерг а ду, масалан. «ونحن نذكر بعض ما صح», цхьадолу достоверно деанарг ду, и хьахийр ду вай хӀинца. Вай Ӏалашо чекх эр йолуш. Имам Ахьмада Муснад чохь далийна ду, Абу Мусагара деана хьадис ду хӀара, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله خلق آدم من قبضة قبضها من جميع الأرض». АллахӀа лаьтта букъа тӀера хьаэцна лаьттанаш ду боху. То есть, латта дуй, бес-бесара латтанаш АллахӀа хьаэцна. «فجاء بنو آدم على قدر الأرض، فجاء منهم الأبيض والأحمر والأسود وبين ذلك». Иштта адамаш дехкан боху АллахӀа бес-бесара латтах кхоьллина дера Адам, и поппарх кхоьллина ма вай, АллахӀа латтах кхоьллина ма вай, иза цхьа хьал латта ю, поппар бу элира-кх вай. ТӀаккха иштта кӀай глина эр ду вай, кӀай латта, тӀаккха цӀе латта, Ӏаьржа латта, цу юккъехь болчу барамехь а, иштта бес-бесара лаьттанашах АллахӀа кхоьллина ву Адам. Цундела адамаша иштта хьан гучудаьлла, иштта беснаш долуш. «والخبيث والطيب والسهو والحزن وبين ذلك». Иштта дика эр ду-кх вай долуш, хабис, гӀо латтах а кхоьллина-кх, тӀаккха гӀо амалш йолу нах а хуьлу. ТӀаккха والطيب, дика ерг а хуьлу амалш, тӀаккха атта амал ерг а хуьлу, хала амалш еш а хуьлу, цхьаверг дац. Иштта وبين ذلك. ХӀара далийна Абу Давуда, Тирмизис а, Албанис а цӀена ду аьлла и хьадис а. Иштта Сахьихь Муслим чохь деана ду Анасигал, Дела реза хуьлда цу Анасина, Делан Элчан хьадис ду-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لما صور الله آدم عليه السلام في الجنة», АллахӀа сурт диллинчу хенахь Адаме ялсамани чохь, «تركه ما شاء أن يتركه», АллахӀа шен билггал йолчу барамехь Ӏад витина хилла Адам цу чохь. «فجعل إبليس يطوف به ينظر ما هو». И поппарх кхоьллинчу хенахь иблис хьийзаш хилла цу гондахьа, и кхоьллинарг мила ву техьа аьлла. И кхоьллинарг мила ву техьа Дала аьлла. «فلما رآه أجوف». А пустой гинчу хенахь чугӀул агӀора, пустой хилла-кх, чу са кхоьллина ца хилла хӀинца. «عرف أنه خلق خلقا». Хиъна-кх цунна لا يتمالك. ТӀаккха цхьа полный доцуш долу халкъ дуй, и ду-кх АллахӀан кхоьллина аьлла. И хиъна-кх боху иблисан. Цул тӀаьхьа ревновать дан доладелла, и завидовать дан доладелла иблис. Вопросаш дарс дӀадаьллачул тӀаьхьа хоьттур ду аша. Иштта деана Бухари долуш цӀена хьадис ду, Абу ХӀурайратагара цӀена бух болуш боху ду-кх вай иза, Бухари, Муслим лекхара хьадисаш ду уьш, цӀена бух болуш. «خلق الله آدم وطوله 60 ذراعا». Делан Элчан хьадисангахь аьлла ду, Дала Адам-пайхамар кхоьллина 60 ذراعا, 60 локтей олу-кх вай цунах. 60 пхьарс ду. ТӀаккха почти девятиэтажное здание санна дегӀ долуш ву иза. ТӀаккха «وبعد أن خلق الله هذا الجسد بهذه الصورة», иштта оцу суьртехь АллахӀа дегӀ кхоьллинчу хенахь, цу чу АллахӀа хӀуп аьлла-кх, синца хӀуп аьлла-кх, чу са кхоьллина-кх. АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара, суратул Хьаджа чохь, 29 аят ду иза: «فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين». «فقعوا له ساجدين», боху АллахӀа. ТӀаккха ша и кхоьллинчу хенахь кхоччуш дуй хьуна, цу чу хӀуп аьллинчу хенахь санаха, من روحي, шегара синах ду хӀуп аьллинчу хенахь боху, فقعوا له ساجدين, цуьнан охьаэгара хьуна боху сужуд деш, маликаша а, цхьа иблис доцург, АллахӀа омар динчу хенахь. ТӀаккха, وبعد أن خلق الله عز وجل, иштта Адам, АллахӀ, آدم خلق منه حواء, цу Адамах АллахӀа Адам кхоьллинчу хенахь, сингаттаме цуьнан ца хилийта, АллахӀа Адамах Хьава кхоьллина-кх хӀинца. «يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها», аьлла, Сурату Ниса, сура Женщины аьлла. Уггаре хьалхара долчу аят чохь далуш ду шуна иза. Зуда кхоьллина ю, ТӀаккха цу зуди хьакъ а ду аьлла дуьйцуш а ду цу сурату Ниса чохь. Зуда ущемлённый хилла, праваш ца хилла зудчунна, персашан гергахь, римлян гергахь, грекашан гергахь. Ткъа грекашан вообще ду отравленный дерево муха, дитт муха дара, иштта ю аьлла зуда общество юккъехь, кхераме ю аьлла грекаш, церан философаш буй, Аристотель, Сократ, церан къамелаш ду уьш, дац? АллахӀа Къуръан чохь защитить йина-кх зуда. «يا أيها الناس», аьлла, хӀай нах, аьлла АллахӀа. «اتقوا», Делах кхоьрура шу, «ربكم», шайн Делах. Шу кхоьллина волчу Делах кхоьрура шу, боху АллахӀа. «الذي خلقكم من نفس واحدة». Цхьана синах кхоьллина ду шуна шу, боху. Вай дерриге цхьана синах кхоьллина ду. Адамах, Адамах Хьава кхоьллина, оцу шиннах вай хьадевлла ду. «من نفس واحدة وخلق منها زوجها». Цу Адамах АллахӀа زوجها, зуда ма кхоьллина, боху, Хьава. ТӀаккха «وجاءت السنة», суннатехь деана ду-кх билгалдоккхуш. Къуръан ду муджмал, вкратце деана ду Къуръан ша, вкратце. И Къуръан билгалдоккхуша, муджмал долчуьра, вкратце долчуьра, разъяснять деш деанарг Делан Элчан суннат ду, صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан некъ бу бохург ду иза. Делан Элчан дешнаш, Делан Элчан Ӏамалш, Делан Элчан лелар асхьабашца. Цундела асхьабаш боцуш динах кхета йиш йолуш дац вай. Цундела олуш ду вай Къуръан, суннат, асхьабийн кхетамца. ТӀаккха «وجاءت السنة ببيان شيء من هذا الخلق». Суннат деана-кх билгалдоккхуша, и кхоьллинарг хӀун ду аьлла. «فقال النبي صلى الله عليه وسلم», Делан Элчано аьлла-кх, رواه البخاري, далийна хьадис ду шуна аьлла. «استوصوا بالنساء», Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم, зударшца дика хилалаш. ХӀокху хьадисиг ла а дугӀу цхьаберш, шайн зударшца дика хуьлу, шайн наношца дика ца хуьлу, шайн йижаршца дика ца хуьлу, шайн дейжаршца дика ца хуьлу, шайн дейнаной хуьлийла иза, кхиболу дуй хьуна зударий буй, махьаримаш. Цаьрца дика ца хуьлу, и шен чуьра зудчунца чӀогӀа дика хуьлу-кх иза хьадис хьаоьций. Ну, иштта хила мегар дац, иштта галвала мегар дац. Чуьра зудчуьнца дика хила веза, хьайн махьаримаш болуш болу зударшца дика хила везаш ву хьо, хьайн ненаца, тӀаккха хьайн дененаца, хьайн ненненаца, хьайн дейишца, хьайн ненишца, хьайн йишица, хьайн вешин йоӀца, بارك الله فيكم, хьайн йишин йоӀца, хьайн зудчунца, хьайн зудберашца, хьайн берийн берашца, зудберашца дика хила боху вайга Дала. Делан Элчанга кхуллана, صلى الله عليه وسلم, разъяснять деш ду шуна. «استوصوا بالنساء». Дика хила боху зударшца. «فإن المرأة خلقت من ضلع». Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم, зуда Дала кхоьллина ю аьлла, ضلع, ребро, пӀендах кхоьллина ю аьлла. «فإن أعوج شيء», уггаре сеттам болу пӀенда муьлхарг бу аьлча, «أعلاه», лекхара меттиг ма ю цуьнан сеттан оцу пӀендан. И лекхахь, и пӀендаш иштта хилчахь, и лекхахь чӀогӀа хьовзам бу бохург ду иза. «أعلاه. فإذا ذهبت تقيم كسرته». Хьо и дӀанисбан гӀертахь, и гал, и, олу цунах, сеттам йолчу дӀанисбан гӀертахь, и пӀенда кагбийр бу хьуна аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, и пӀенда. «وإن تركته لم يزل أعوج». Ахь и Ӏадбитахь, ша ма-барра ду хьуна, иштта хир бу хьуна аьлла. Хьайна хаа деза хьуна и пӀенда иштта галбаьлла а болуш, сеттам а болуш, пайда муха эца беза зудчух. Зудчух пайда муха эца беза, Ӏама деза ца хуучо курсе вала веза. ШариӀатский курс йолу чекхвала веза. Иштта ю и зуда. Иштта ю иза. Ахь ялучу хенахь ийман дерг яла еза ахь. Ийман, ай ислам гӀиллакх, гӀуллакх лелош ерг. Ийман, ислам гӀиллакх, гӀуллакх лелош ерг. Хьан къоман Ӏадат лардеш ерг. بارك الله فيكم. ТӀаккха къийсамаш хир бац, тӀаккха бохамаш хир бац. Цуьнан Делан Элчано ма аьлла, صلى الله عليه وسلم, YouTube тӀехь ю шуна вай хьехам, гӀазкхийн маттахь бу иза хутӀбат. «فاظفر بذات الدين». Бери религиозную аьлла-кх Делан Элчано цундела, صلى الله عليه وسلم. Дин лелош ерг ялойла ахь ялучу хенахь. Ахь дин лелош ерг ца ялой, цо дуьйхьа хӀаллаквийр ву хьо, цо сийсазвийр ву хьо, цо охьатаӀийр ву хьо. Я цуьнан гондахь болуш болу нах дин лелош берш хуьлий, иза цуьнан гондахь болу нах, цуьнан цӀера наха дин лардечарах хилахь, хӀетте-ветте хьуна дика накъостий хир бу хьуна уьш. Амма иштта нагахь ца ялехь, цара декъаза воккхур ву хьо. Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم, хьадисангахь: «لم يزل أعوج», и пӀенда сеттан хир ма бу хьуна, боху, ахь Ӏадбитахь. «فاستوصوا بالنساء», ша весет до аьлла-кх Делан Элчано, весет деш ву-кх вай, зударшца дика хила боху. Массо а зударий бу иза. Уггаре хьалха чуьра дуьйна дахь болу зударий элира вай. ТӀаккха кхин дальше ду, зударшца дика хила боху. Зударшца дика хилар зуда коча хаае бохург дац, зуда ойхьаз яккха бохург дац, дайюс вала бохург дац иза. Зудчун ша долу хӀума магадеш. ХӀа, зудчуьнца дика хила ма богӀий бохуша, зудчо хьижаб ца лелча мегаш ду цуьнан, зудчо ламаз ца дича мегаш ду цуьнан, зудчо дин ца Ӏамича мегаш ду цуьнан, зудчо шен луъург лелийча мегаш ду цуьнан, цуьнан зуда хилчхьана иза. Ма дакъаза ваьлла и вала. Делан Элчан хьадис дара-кх и, Бухари. Ибн Хьаджарс боху, кхин Ӏаскъалани бохуш Ӏелам стаг ву Ибн Хьаджар Ӏаскъалани. АллахӀа къинхетам бойла цунах. خلقت من ضلع. Зуда кхоьллина ю-кх пӀендах, аьлла цо. قيل, аьлла ду-кх баха хӀинца: فيه إشارة إلى أن الحواء خلقت من ضلع آدم الأيسر. Кхузахь ишар ду-кх хьуна боху деана, аьрру пӀендарх кхоьллина ю аьлла Хьава. Аьрру пӀендарх, не аьтту. وقيل, иштта аьлла ду-кх хьуна боху, من ضلع القصير, боцца болуш болу пӀендах кхоьллина ю аьлла Хьава. Иштта Ибн Исхьакъас далийна ду иза боху. وزاد اليسرى, тӀетоьхна ду боху Ибн Исхьакъас, совдаьккхина, يسرى аьлла, леву пӀендах, аьрру пӀендах кхоьллина ю аьлла зуда. من قبل أن يدخل الجنة, ялсамани чу бахале уьш. وجعل مكانه اللحم, цуьнан меттана Дала жижиг а дина боху цу пӀендан меттана. ومعنى خلقت أي, кхоьллина бохург, أخرجت, арабаьккхина бу бохург ду-кх, пӀенда юккъе муха боккху, пӀенда жижиган юккъе арабоккху муха бара иза. كما تخرج النخلة من النواة, иштта нахлат бохург ду, иза тӀум муха арайоккхура ахьа оцу бӀаран чуьра. Иштта дуьхьал араяьккхина ю-кх боху, и пӀенда арабаьккхина бу-кх. والله أعلم. Вай хан хӀинца кӀезиг а ю. 26 минот яьлла кхузахь. Шуна лаахь, кхин а тема хьаоьцур ю вай. Гуьмса чу ваьллий вай? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Чохь болча, хьала тема хиира хьуна, чохь болча. Так. Кхин тема ю хӀинца дӀайоьдуш. أعمال أهل الجنة والنار. Ӏамалш ялсаман охӀлан болчеран, жоьжахатин охӀлан болчеран аьлла. Кхин тема ю иза тӀаккха. Ӏадити вай тӀаккха, вопрос отвечать де вай. Дика ду, дика ду тӀаккха. Хеттарш жоьпаш лур ду вай, Дала мукъ лахь.